Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji báiyain ókkol, aziya añí onorár muúntu areggúa bídiyo loi aiccúm. Tóile aziyar bídiyor mazé añí onoráre ar 10 hórof fori lekí deháiyum. Tóile yar agor foila cúrur bídiyor mazé onoráre Ruáingga zubanor lombor cíkailam. Tói yar baade Ruáingga zubanor 28 hórofor bútottún foila cúrur 10 hórof cíkailam. Tóile aziyar 3 lombor sóbokor mazé da lóti la foijjonto 10 hóroforé keéngorí leké saiyum. Tóile cúru gorí. Ibá óilde da, ibá óilde dha, ibá óilde ra, ibá óilde dha, ibá óilde za, ibá óilde sa, ibá óilde ca, ibá óilde ka, ibá óilde ga, ibá óilde la. Tóile aziyar sóbok eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.